bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ayuposatho paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ upadeseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārājikaṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ upadeseti, sammitaṃ sammewa santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti, sā vā kareyya, asanthiyā āpattiyā santī bhikkhusaṅgho santī bhāvena kho panāyasmante parisāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya vātatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu vātatiyaṃ anussāvayamāne saramānassantiṃ āpattiṃ neva kareyya, samacānuppasāvādo hoti. Samacānuppasāvādo kho panāyasmanto antarāyiko sammodamāno bhagavatā tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti avikkātabbā, avikkattihi sabbaso hoti. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvaṃ samāpanno sikkhāpaccakkāya nibbinnaṃ anāvikatvā mesunaṃ samaṃ paṭisevayantaṃ so tiracchānaṃ kathāyepi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ seyyathāṃ gāthaṃ adhiccheyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā hadiyaṃ bhaṇḍayoṅ appaveyyaṃ vā coresi bālosi manussesi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adiyaṃ adhiyamāno yampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vā sampariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāyeva samādapeyya, ambho purisa kiṃ kiminā pāpakena jīvitena matante jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāyeva samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ asopanayikaṃ alāmaya ñāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi, iti vadāmīti, tato pare samaye samanuggāhīyamāno asamanuggāhīyamāno āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āsuṃ āpassaṃ jānāmi āpassaṃ passāmi, tūṣṇīṃ musāvādā paṭiññāya yātrādhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññasaraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhu saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Yathāyasmante pucchāmi, kā yathāpārisuddhā, dutiyampi pucchāmi, kā yathāpārisuddhā, tatiyampi pucchāmi, kā yathāpārisuddhā, parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭi yātrā supinantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu tiṇṇaṃ vippamāṇena tenaci tillāna sukkamenaci tiṃ kāyasaṃ sakkaṃ samāpajjeyya, hatthagāhaṃ vā vaṇikaṃ vā aññataraso aññataraso aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vippamāṇena tenaci tillāna sukkamenaci thullāhi vācāhi vāseyyathāshaṃ yā yūtiṃ mesu pasahitā, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu tiṇṇaṃ vippamāṇena tenaci tillāna sukkamassa santike atthakāmapāricariyāvānaṃ bhāseyya, etassā pagāne pāricariyānaṃ yāmasaṃ sīlavantaṃ karissāma brahmacāriyaṃ etena dhammena pāricareyya, iti mesuno pasahitena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, ithiyā vā purisamudhi